Bonjour tout le monde. Hi everybody. It's me again for another shave video. Bonjour, c'est moi de nouveau pour un nouveau vidéo de rasage. It's been about 2 months that I made a video. I was on break this summer, so I was in a hurry to start. I'm really happy to start again. Pour vous dire que ça faisait 2 mois que j'avais pas fait de vidéo de rasage, j'avais hâte de recommencer de nouveau. J'ai passé des belles vacances, une belle été. Hopefully you guys had a good summer. I did. So let's start with the shave. Okay, my equipment this morning. L'équipement que je vais utiliser aujourd'hui, Kamisori. Ça vient de c'est AliExpress Univalons. Ça vient de it came from AliExpress. I'm going to use a Kamisori. It came with a set of blades, 10 blades. I ordered another 50 to put in it. Le rasoir, c'est un Kamisori, ça vient de AliExpress. Univalons. C'est vraiment comme la réplique du Feather, d'après mon idée. Puis c'est un très bon rasoir. La seule chose, c'est sûr que c'est nouveau pour moi, mais c'est comment le tenir comme il faut. It's a new for me. I shaved it a few times this summer. I received it this summer, but it's kind of a different grip, too straight. This morning I'm going to use Maca root. Actually, what I have is a Maca root. It dried up some in a container. I had to take some out of a container, an old container, and dry out, and it turns out to be like a crop. And this morning I tried it just to see, and it lathers pretty well, as you can see, my bowl. Je vais user Maca root. C'est un restant que j'avais mis dans un pot de plastique, puis il a séché. Il a fait comme un crop, mais ce matin je l'ai essayé. Puis la mousse c'est vraiment belle. Je vais l'essayer pour me raser, on verra ce que ça va donner. I'm going to wet my face and start the shave. Mouiller le visage, puis on commence à se raser. Faut vous dire que je suis nerveux, comme la première vidéo que j'ai faite, mais ça fait tellement longtemps que j'ai peur d'oublier des choses. I won't say that I'm nervous this morning, because it's not my first shaving video, but I just want not to forget what I'm doing there. There we go. I don't use cream an awful lot in my shaving, but the creams I use are good though. Maca is a good shaving cream. Je n'utilise pas tellement de crème à raser dans mes vidéos ou même dans la vie de tous les jours, mais les crèmes que j'ai sont bonnes. Well, that should do it. When you shave with the Kamisori, the grip is totally different, so you have to be cautious the first time you use. Even if not my first time, I'm still cautious because it's about the same technique as a straight, but the grip is different.
technique is the same. La technique est pareille. L'angle d'attaque ne doit pas être trop fort. The blade is still cutting, but it probably would be my last shave on it. I'm on my 10th shave with that blade there. C'est mon 10e rasage avec cette lame-ci. Those are Chinese blades. Ces lames-là, c'est des lames chinoises. Puis je peux vous dire que je suis très surpris. I'm really surprised by the quality of those blades. Of course, I did strop them though.
Really good shave. Forgot to say, it was almost 2 days of growth. J'ai oublié de vous dire, j'avais deux jours de je me suis pas rasé. Did a night shift, and when I woke up yesterday during the day, I was so tired I decided not to shave, just to skip the shave. For people who didn't know, I started a new job, still in the same line of what I was doing. Ceux qui ne savent pas, je vais recommencer une nouvelle job. J'ai commencé au mois de juin. Peut-être que je n'avais pas parlé dans mes autres vidéos, mais dans la même ligne de travail, mais dans le domaine de la santé. Still as a health professional, but with different kind of people, different kind of. I work mostly with old people now who had mobility and autonomy difficulties. It was way different than I was doing. On my other job, I was working with mental health illness people. With shaving, it's almost like anything else in life. You learn all new things, all different things. Le rasage traditionnel, là, c'est comme vraiment dans la vraie vie. Tu apprends des choses nouvelles. Si tu veux toujours apprendre, c'est bien. J'ai découvert une autre façon de me raser, différentes techniques qui m'amènent le même résultat. I discover new techniques to shave. Take me about less time and give me about the same result. See, I'm doing a pass like this, and I used to go like this, but now when I do my first pass, I do it like that too. So it helped me save some time. And the result's about the same.
Yeah, that will be definitely my last shave on this blade. Still cuts, cut good, but feel a little bit of pulling, just a little bit, and for me a little bit is too much. I will finish the shave with it because it's okay though. But that would be it for that blade. Ça va être le dernier rasage avec cette lame-ci définitivement parce que ça tire un petit peu, pas énormément, mais assez pour que je dise que c'est le dernier. Ma nouvelle technique de rasage, je ne sais pas si vous avez remarqué, avant, ma deuxième pause, j'y allais comme ça, pour ça j'y allais de même. Je vais faire ça dans ma première pause. Quand je fais la première pause, je vois comme ça, pour ça je vois de même. Je fais ça sauve du temps, puis le résultat est le même. My shave is almost done. I'm just going to shave over here because it's still a little bit rough here and the neck here too. So I do a last pass would be just a touch up. If you see a little bit here, there was a pimple I had this morning, a big pimple. I don't mind pimples because usually you got them when you're a teenager, so it gives me the idea that I'm still a teenager. Mais oui, ça me dérange pas à mon âge, ça me fait rajeunir. C'est seulement les teenagers qui ont des boutons, ça fait. Bon, c'est comme si j'étais un teenager, moi aussi. This morning I'm using my Hagen boar brush, but I had the kit. Unfortunately, this last summer, an accident happened and I broke my bowl, my little Hagen bowl. But it's okay, I had different bowls, so I don't mind. But I was not using that bowl much for bowl lathering because I found it really small for that. But it was still okay, like for traveling. But
That Kamisori here, ce Kamisori ici, là, je le trouve assez comparable à mes rasoirs droits. Il faut vraiment user un angle très faible, sinon tu vas te couper ou tu vas causer de l'irritation. Je l'ai quasiment collé à ma peau. Got Kamisori here. The angle of attack really low. It's really comparable to a straight. If you do else, you're going to find that you can maybe cut yourself or having bad irritation. And you don't want that when you get a shave. Because even if the blade is not cutting 100%, I had a really good shave this morning. Juste pour vous dire que avec un bon angle, même si la lame n'était pas à 100%, j'ai un excellent rasage ce matin. It's all done with the shave. Witch hazel mixed up with some peppermint, lavender and lemongrass essential oil. As you can see, it's a local brand witch hazel. You do the job right. So un witch hazel, j'ai mélangé de l'huile essentielle dedans, de l'huile de lavande, menthe poivrée, puis lemongrass. C'est très bon witch hazel. Pour à la moitié du résultat, c'est vraiment très bon. Well, Maca root, as you have to shave, I'm going to use Maca root after shave. Pour l'après-rasage, je vais utiliser le Maca root après-rasage qui venait avec. C'est pas un après-rasage que je vais utiliser souvent, mais c'est un très bon après-rasage. Il donne Bon, c'est tout pour le rasage. It's all done with the shave. So this morning, just to a reminder, just pour vous rappeler ce que j'ai usé comme équipement, just to remind you of the equipment I used. AliExpress, Univalons knockoff of the feather Kamisori, or Japanese shavette. Maca root shaving cream, but I was using this. It all dried up, but it was good. I put a wet brush in it and came out perfect. Il y avait tout séché, mais j'ai pris une brosse humide, puis je l'ai brassé, puis ça fait une très belle mousse. My Hagen brush, brosse Hagen, Boar brush. Et c'est tout. Ah, le witch hazel. Bonne journée, have a good day, and talk to you later. Bye now.